järgmine võistlus on suures ringis meil siin paaride võistlus. Paaride võistlus tähendab siis seda, et ühe omaniku kaks koera, üks emane, üks isane tulevad koos ringi. Ja paaride võistlust hindab meil kohtunik Moldovast. Teeme aplausi Olga Polunina, Moldova! Ja aplodeerime ka paaridele Poola Podhalani lambakoer. Border Collie. Vaarao koer. Saksa keskmine spits. Pomeranian kääbus spits. Mops. Papillon. Belgia griffon. Jaapani hin. Ja vene hurt borzoi. All best of breed praises are in the ring now. Ja välja valitud paarid teie ees, kõigepealt liikumas Border Collid. Järgmisena Vaarao koerad. Pomeranian kääbusspitsid. Mopsid. Mopsid.
Jaapani hinnid. Ja vene hurdad, borsoid. Ja paaride tulemused on järgmised. Neljas koht, fourth place, Vaarao-koerad. Vaarao-koerad on Eestist. Kolmas koht, third place, Border Collied. Ja nemad on näitusele tulnud Soomest. Teine koht, second place, Pomeranian Gabuspitsid. Ja ka nemad on Eestist. Ja kõige kaunimaks paariks tänasel näitusel on valitud mopsid. Suur aitäh ka Jaapani hinnidele ja vene hurtadele.